Children, good morning. I think everybody is fine, right? Then also have done homework, whatever homework I have given you in the last class. Before starting the class, children, what I taught you in the last class? Tell me. If you are remember, start to write down in your notebook what ma'am taught in the last class like that. Tell me now. What I taught you in the last class, children? I made you to revise all the two lessons. After that, one poem is there. Okay, that is dance and sing. Okay, that too I have completed. I am going to give you. I have given you two lessons PDF, right? Next, you have to write that two lessons PDF in a CW very neatly, and you have to learn it. Why we are giving you a PDF, children? In the next week, we are going to take a test, first unit test like that. Okay, that for that first unit test, I am going to give you three lessons. First one, lost and found. Second one, summer camp. Third poem. I may not ask many questions in that third poem. Just I am going to ask one mark question. Okay. Then after that, today in this class, children, I am going to start with the third lesson. Okay. Then before that, children, let me read what I have given you in the PDF. If you are not understanding my handwriting, check it once. If you have written, take out your CW, check all the mains. Okay. Lesson number 1, nothing but unit first. In that unit first, chapter 1. Okay. That is lost and found. Take out your CW, check whether you have written correct or not. Okay. If you have written wrong, then you will start reading wrong itself. So I am making you confirmation. Okay. First main, that is meanings. In the first chapter, that is lost and found. Okay. Together, both. Together spelling TOGETHER. Both. BOTH. Okay. Second one, PARK, park. GARDEN, garden. Okay, check your CW, children. If you have written wrong spellings, make it correct. So third one, try and catch me. TRY and CATCHME. Try and catch me. Try and catch me is a game. Okay. Repeat with me. Together, both. Together, both. Together, both. Okay. Park, garden. Park, garden. Next, try and catch me. It's a game name. Okay. Bushes, a shrub. Every day, daily. Okay. Second main, answer the following questions. Okay. In that first one, where were Rumi and Runa playing? Okay. Answer, Rumi and Runa were playing in the park. ಎಲ್ಲ ಆಟ ಆಡ್ತಾ ಇದ್ರು ಅಂತಂದ್ರೆ ರೂಮಿ ಮತ್ತು ರೂನಾ ಇಬ್ರು ಪಾರ್ಕ್ ಒಳಗೆ ಆಟ ಆಡ್ತಿದ್ರು. ಓಕೆ. ವಾಟ್ ಗೇಮ್ ವೇರ್ ದೇ ಪ್ಲೇಯಿಂಗ್? ವಿಚ್ ಗೇಮ್ ದೇ ವೇರ್ ಪ್ಲೇಯಿಂಗ್? They were playing try and catch me game. Okay. Next, recalling the PDF. Recalling the PDF of lesson number 1 and 2. Okay. What did they find? They found a purse. Okay. What did they decide to do with it? They decided to search a person to whom that purse belonged to. Okay. Next, turn that page, children, in your notebook. What happened at the end of the story? At the end of the story, what happened? At the end of the story, the woman and children had fun with the ice cream and felt very happy. This is happened at the end of the story. Okay. Next, third main, arrange the following words in a alphabetical order. This is related to the grammar, right? First one, craft, scent, curtain, corner, cuneiform. Okay. Careful it is CAREFUL. First, which one we are going to write there, children? Careful, scent, corner, craft, curtain. Okay. Then second one, run, rip, roll, rags, reel. In that first one, rags, reel, rip, roll, run. Okay. Next, player, painting, port, peel, pure. First one, which word we are going to write there? Painting, peel, player, port, pure.
work. Okay. Next, fourth one. Wire, wrong, who, wet, wax. Okay. In that, wax, wet, who, wire, wrong. Fifth one, travel, tight, tonic, thing, teak. Okay. First one, which comes there? Teak, thing, tight, tonic, travel. This is belong to the grammar section. What grammar section, children? They have given their words. You have to write in a alphabetical order. Alphabetical order in the sense, first A comes, after that B, C, D, like that. Okay. Next, this only three ways are there in the first chapter, children. Okay. I hope everybody have understood my handwritings and written very neatly. Okay. Now we move on to the second lesson number 2. Okay. Open lesson number 2, children, in your CW if you have completed. First one is meanings. Summer camp. Summer camp means holiday period. Okay. Brochure. Pamphlet. Pamphlet. Okay. Prospectus. Okay. Next, tent. Tent meaning a portable shelter. Portable means ಆ ಟೆಂಟ್ ಅನ್ನ ಏನು ಮಾಡಬಹುದು ನಾವು ಒಂದು ಊರಿಂದ ಇನ್ನೊಂದಿಗೆ ಟ್ರಾನ್ಸ್ಫರ್ ಮಾಡಬಹುದು. ಟ್ರಾನ್ಸ್ಫರ್ ಈಸ್ ನಥಿಂಗ್ ಬಟ್ ಪೋರ್ಟೇಬಲ್. ಓಕೆ. ಪೋರ್ಟೇಬಲ್ ಚಾರ್ಜರ್, ಪವರ್ ಬ್ಯಾಂಕ್ ಅಂತ ಯೂಸ್ ಮಾಡ್ತಿರಲ್ಲ, ಒಂದ್ ಕಡೆನೇ ಚಾರ್ಜ್ ಮಾಡ್ತೀವ? ನೋ, ವಿ ಕ್ಯಾನ್ ಕ್ಯಾರಿ ಇಟ್ ವೇರೆವರ್ ವಿ ಗೋ. ಓಕೆ. That is nothing but a portable. Okay. Tent is nothing but a portable or a shelter. Next, fourth meaning is excited. Excited. I am excited to see you. Nothing but I am eager to see you. Okay. Very enthusiastic. Next, clay, soil. Definitely, surely. Okay. These are all the meanings, children. Okay. How many meanings are there in first lesson? 5 meanings are there. In the second lesson, 6 meanings are there. Total how many meanings, children? 11 meanings. Please try to learn these 11 meanings. Okay. Next, second main. Answer the following questions. Check out your book, children. Answer. See here, in the second chapter, I have given you only answers. Okay. Answer ಮಾತ್ರ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೀನಿ. Question ಎಲ್ಲಿಂದ ಬರಿಬೇಕು? Question ಅನ್ನ ಟೆಕ್ಸ್ಟ್ ಬುಕ್ ಒಳಗೆ ನೋಡಿ ಬರಿಬೇಕು. ಓಕೆ. ಲೆಟ್ ಮಿ ಓಪನ್ ಟೆಕ್ಸ್ಟ್ ಬುಕ್, ಚಿಲ್ಡ್ರನ್. Lesson number 2, right? Okay. In that first question, who asked Manu to go to summer camp? Summer camp ಗೆ ಹೋಗೋಣ ಅಂತ ಯಾರು ಹೇಳಿದ್ರು? Manu's mother asked Manu to go to summer camp. Okay. Second one, why did she think a summer camp would be a good idea for him? Because visiting a new places, making a new friends may make him happy, and doing different activities may help him too. So his mother thought a summer camp would be a good idea for him. Okay. This is the answer for the second question. Okay. Third question. Where was the summer camp held? Summer camp was held in the Dehradun. Dehradun is the city in Uttarakhand, right? Fourth question. What did Manu and Mukul do on the first day of the camp? What they have done in the first day of the camp? Obviously they went to the summer camp. Okay. In the first day of that summer camp, what they have done? They did the clay modeling, right? Next, children, third was, where was the summer camp held? Okay, the summer camp was held in the Dehradun. Dehradun is a city in Uttarakhand, right? Next, fourth question I think I have completed. Next we move on to the fifth question, that is, what did Manu make in the clay modeling class? In the first clay modeling class, what that Manu have done? Okay, ಏನು ಮಾಡಿದ ಮನುನ? ಕ್ಲೇ ಮಾಡಲಿಂಗ್ ಕ್ಲಾಸಿಗೆ ಹೋಗಿದ್ದ. ಓಕೆ. ಮನು ಆ್ಯಂಡ್ ಮುಕುಲ್ ಇಬ್ರು ಸೇರಿ ಹೋಗಿದ್ರು. ಏನು ಮಾಡಿದ್ರು ಅವರು? ಫಸ್ಟ್ ದೇ ಹ್ಯಾವ್ ಡನ್ ಅ ಕ್ಯಾಟರ್ಪಿಲ್ಲರ್, ರೈಟ್? ಆಫ್ಟರ್ ದಟ್ ಟೊಮ್ಯಾಟೊ. ಓಕೆ. Manu made caterpillar and tomato in the clay modeling class. Okay. These 5 are the question answers, children. Okay. Next we move on to the third main. Third main is not there in your textbook. Okay. Write opposite words for the following. Okay. First one, friend, enemy. Go, come. Good, bad. Okay. On, under, different,
same. These are all the opposite words related to the second chapter, children. Okay, I hope everybody have understood whatever I have sent you that PDF. Please make proper notes and write clearly, children. Okay, why? Because I have repeated these two lessons many times. Okay, then in the next class we are taking a test for you. That's why we are giving you these all the PDF and making you to get a perfect in the all the lessons. Okay, next I move on to the poem. That is, I have completed the poem, children, but I have not given any question answers of that poem. Okay, today I am going to send that PDF. Okay, now we move on to the unit 2. In that unit 2, third chapter, what is Braveheart Bruno? Oh, Bruno is the name of a guy. Okay, how his heart was very brave. Okay, then he is a very brave person. Okay, today we will start with the lesson that is Braveheart Bruno. Braveheart Bruno. Brave means what? Very strong and very good, very enthusiastic person, right? Next, see here, children. First I am going to make you read these 2 pages. After that I am going to explain it. Okay, lesson number 3rd, Braveheart Bruno. Okay, cartoons, cricket match. Okay, see here, children, these 2 children are there. They are fighting each other. For what reason they are fighting? While they were watching the TV in their home, they are fighting for the remote. Like ನೀವು ಏನು ಮಾಡ್ತಿರ್ತಾರ, ಫೈಟ್ ಮಾಡ್ತಿರ್ತಿರಲ್ಲ ರಿಮೋಟ್ಗೆ, ನಿಮ್ಮ ಡ್ಯಾಡಿ ಏನು ಮಾಡ್ತಿರ್ತಾರೆ, ವಿ ವಿಲ್ ವಾಚ್ ದ ನ್ಯೂಸ್ ನಾವು ಅಂತ ಹೇಳ್ತಿರ್ತಾರೆ. ನೀವೇನಿದ್ರೆ ಇಲ್ಲ ಡ್ಯಾಡಿ ನಾನು ಕಾರ್ಟೂನ್ ನೋಡಬೇಕು, ಪೋಗೋ ನೋಡಬೇಕು, ಲೈಕ್ ದಿಸ್ ಯು ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಟು ಫೈಟ್ ವಿತ್ ಯುವರ್ ಪೇರೆಂಟ್ಸ್, ರೈಟ್? ಲೈಕ್ ದ್ಯಾಟ್ ಚಿಲ್ಡ್ರನ್, these 2 children are doing that only. Let us see who will win and who will have a good heart, right? Let's ask them what they like watching on television. Share with us what you like to watch on the television. See here, they are fighting. One guy is fighting for the cricket match, one girl is fighting for the cartoon. ಒಂದು ಹುಡುಗಿ ಏನು ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಾಳೆ, ನಾ ಕಾರ್ಟೂನ್ ನೋಡಲೇಬೇಕು ಅಂತ ಅವಳು ಫೈಟ್ ಮಾಡ್ತಿದ್ದಾಳೆ. ಅವನು ಏನು ಮಾಡ್ತಿದ್ದಾನೆ, ನಾ ಕ್ರಿಕೆಟ್ ಮ್ಯಾಚ್ ನೋಡಬೇಕು ಅಂತ ಅವನು ಫೈಟ್ ಮಾಡ್ತಿದ್ದಾನೆ. ಓಕೆ, see this is a lesson related to this. Let's ask them what they like watching on television. Share with us what you like to watch on the television. See here, ನೋಡೋಣ ಅವರಿಬ್ರು ಫೈನಲ್ ಆಗಿ which one they will start to watch. Okay, then they also ask you in the television what you wish to watch. ನೀವು ಏನು ಮಾಡ್ತೀರಾ ಟೆಲಿವಿಷನ್ ಒಳಗೆ ಅಂತ ನೀವು ನಮಗೆ ಹೇಳ್ರಿ ಅಂತ ಎಲ್ಲಿ ಹೇಳಿದ್ದಾರೆ, ಆಥರ್ ಕೂಡ ಹೇಳಿದ್ದಾರೆ. ಓಕೆ, take out your textbook, children. In that page number 24 you have to open. Percy was watching television with his family. Percy is a name. Okay, Bruno, Percy's dog. Okay, Bruno is a Percy's dog, was sitting on his lap. They were watching a show about cats. When the show was over, Dad changed to the news channel. Okay, as I discussed, children, that they have given in this textbooks here. Percy was watching the television with his family. Who is watching the television with the family? Percy. Okay, Bruno it's a name. Percy's dog name. Okay, yaar dog in name adu? Percy's dog name. What it is? Bruno is a name of a dog. Okay, was sitting on his lap. Bruno ಎಲ್ಲಿ ಕೂತಿತ್ತು? ಪರ್ಸಿ ಲ್ಯಾಪ್ ಮೇಲೆ, ತೊಡೆ ಮೇಲೆ ಏನು ನಿಂತಿತ್ತು? ಕುಂತಿತ್ತು. ಅದು ಯಾವುದು? ಇಟ್ಸ್ ಅ ಡಾಗ್. ಓಕೆ, ವಾಟ್ಸ್ ಇಟ್ಸ್ ನೇಮ್, ಚಿಲ್ಡ್ರನ್? Bruno is a name of a dog. Whose dog that is? Percy ಅನ್ನೋ ಹುಡುಗಿಯವಳು. Percy dog ಹೆಸರೇನಿತ್ತು? Bruno ಇತ್ತು. ಓಕೆ, that Bruno used to sit on the lap of a Percy. Okay, they were watching a show about the cats, like a cartoon. In a cartoon so many Mickey Mouse and Teddy Bear will come, children, like that they were watching the show about the cats. Okay, when the show was over, Dad changed to the new channels. Here, till they completing watching TV, that father was waiting. ಅವರು ಮಕ್ಕಳು ನೋಡ್ಲಿ ಅಂತ ಏನು ಮಾಡ್ತಿದ್ರು, ಅವ್ರ ಡ್ಯಾಡಿ ವೇಟ್ ಮಾಡ್ತಾ ಕೂತಿದ್ರು. ಅವ್ರದ್ದು ಯಾವಾಗ ಕಾರ್ಟೂನ್ ಮುಗಿದ್ಲು, ಅವ್ರ ಡ್ಯಾಡಿ ಅವ್ರ ಹತ್ರ ಏನು ಮಾಡಿದ್ರು, ರಿಮೋಟ್ ಇಸ್ಕೊಟ್ರು. ಲೆಟ್ ಮಿ ವಾಚ್ ಸಮ್ ನ್ಯೂಸ್ ಚಾನೆಲ್ಸ್, ನಾನು ಒಂಚೂರು ನ್ಯೂಸ್ ನೋಡ್ತೀನಿ ಅಂತ ಏನು ಮಾಡಿದ್ರು,
ರಿಮೋಟ್ ಅನ್ನ ಇಸ್ಕೊಂಡ್ರು. ಓಕೆ, ಸಿ ಹಿಯರ್ ವಾಟ್ ದೇ ವರ್ ಡಿಸ್ಕಸಿಂಗ್ ಅಬೌಟ್ ಹಿಸ್ ಪೇರೆಂಟ್ ಅಂಡ್ ಅಬೌಟ್ ಹಿಸ್ ಫಾದರ್ ದೇ ಹ್ಯಾವ್ ಗಿವನ್ ಇನ್ ದಿಸ್ ಬಾಕ್ಸ್. ಲೆಟ್ us see now. Some strange case of theft have been reported recently in the city. Thieves feed brownies mixed with the medicine to a house. Owners drop the medicine in the brownies, make the dog fall asleep. As soon as the dog asleep, the thieves rob the house. See here, children, what they were doing. Everybody is having a pets, like ಎಲ್ರಿಗೂ pets ಇವೆ. ಏನು pets ಅಂದ್ರೆ ಏನು? ಲವೆಬಲ್ ಅನಿಮಲ್ಸ್. ಲೈಕ್ ಲವೆಬಲ್ ಅನಿಮಲ್ಸ್ ಮೀನ್ಸ್ ಒಬ್ರು ರ್ಯಾಬಿಟ್ಸ್ ಹಾಕಿರ್ತೀರಾ, ಓಕೆ, ಒಬ್ರು ಏನ್ ಮಾಡಿರ್ತೀರಾ ಕ್ಯಾಟ್ಸ್ ಹಾಕಿರ್ತೀರಾ, ಒಬ್ರು ಏನ್ ಮಾಡಿರ್ತೀರಾ ಡಾಗ್ಸ್ ಹಾಕಿರ್ತೀರಾ. ಓಕೆ, ಬಟ್ ಇನ್ ದ ವರ್ಲ್ಡ್ ವೆರಿ ಫೇತ್ಫುಲ್ ಅನಿಮಲ್ ಇಸ್ ಡಾಗ್. ಓಕೆ, ಸೋ ಮೆನಿ ಪೀಪಲ್ ಯೂಸ್ ಟು ಮೇಕ್ ಇಟ್ ಆಸ್ ಅ ಪೆಟ್, ರೈಟ್. ಏನ್ ಮಾಡ್ತಿದ್ದಾರೆ, ತಮ್ಮ ಪ್ರೊಟೆಕ್ಷನ್ಗೆ ಆಯ್ತು, ತಂದು they wish to show us some affection on that animal. Okay, that obviously the animals don't hear anything, don't see anything, but they used to give a much affection towards the person. Why? Because they have that animals have a humanity, right? See here, what happened, children? One day like that, Percy's parents also have a pet. What is his name? Bruno. Okay, ಏನ್ ಮಾಡ್ತಿದ್ರು, ಹೊರಗಡೆ ವಿಷಯ ಕೇಳಿದ್ರು. ಏನಂತ, ಊರಲ್ಲಿ ಥೀವ್ಸ್ ಬರ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ, ಕಳ್ಳರು ಬರ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಅವ್ರು ಏನ್ ಮಾಡ್ತಿದ್ದಾರೆ, ಮನಿನ ರಾಬ್ ಮಾಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಅವರು ಸಮ್ ಪೆಸ್ಟಿಸೈಡ್ಸ್ ಅನ್ನ ಏನ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ, ಡಾಗ್ಸ್ಗೆ ಕೊಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಸಮ್ ಪಾಯ್ಸನ್ ಅನ್ನ ಡಾಗ್ಸ್ಗೆ ಕೊಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಡಾಗಿಗೆ ಪಾಯ್ಸನ್ ಅನ್ನ ಕೊಟ್ರೆ ಏನಾಗ್ತೈತಿ, ಇಟ್ ಮೇ ನಾಟ್ ಮೆಟ್ ಡೈರೆಕ್ಟ್ಲಿ ದ ಡೆತ್, ಬಟ್ ಇಟ್ ವಿಲ್ ಬಿಕಮ್ ಅ ಸ್ಲೀಪ್. ಓಕೆ, ಅದಕ್ಕೆ ಏನೊಂಥರ ಮಂದಾದಿ ಆಗ್ಬಿಡ್ತಿತ್ತು. ಓಕೆ, ದ್ಯಾಟ್ ಟೈಪ್ ಚಿಲ್ಡ್ರನ್ ಇನ್ ದೇರ್ ಸಿಟಿ ಆಲ್ಸೋ ದ ಥೀವ್ಸ್ ವೇರ್ ಡೂಯಿಂಗ್ ದ್ಯಾಟ್ ಓನ್ಲಿ ದೇ ಸೇಡ್. ಓಕೆ, ಎಲ್ಲಿ ನ್ಯೂಸ್ ಒಳಗೆ ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ರಂತೆ, ಡಾಗ್ಗಳಿಗೆ ಏನು ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ, ಪಾಯ್ಸನ್ ಕೊಟ್ಟು ಅದನ್ನ ಮಪ್ ಮಾಡಿ ಮನೇನ ರಾಬ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ರು. ಓಕೆ, ಡ್ಯಾಡ್ ದೇ ಆರ್ ಮಿಕ್ಸಿಂಗ್ ದ ಮೆಡಿಸಿನ್ ಇನ್ ದ ಬ್ರೌನೀಸ್, ಪರ್ಸಿ ಸೇಡ್. ಓಕೆ, ಡ್ಯಾಡಿ ಅವ್ರು ಮಿಕ್ಸ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರಾ ಪಾಯ್ಸನ್ ಅನ್ನ ಅಂತ ಯಾರು ಕೇಳಿದ್ರು, Percy asked her father. Okay, that can be harmful to dogs. Just then little Emily looked at Bruno. Little Emily is a name. Okay, she looked at Bruno. Bruno ನೋಡಿದಳು. Next, Bruno pricked up his ear as soon as Emily said it. Pricked up is singing. Okay, he held his head up proudly. I will never take anything from a stranger. That's what Mama taught us. Bruno thought. See here, ನಾಯಿ ಕೂಡ ಹೇಳ್ತಂತೆ, ಬಟ್ ಇಟ್ಸ್ ಜಸ್ಟ್ ಅನ್ ಇಮ್ಯಾಜಿನೇಷನ್ ಚಿಲ್ಡ್ರನ್. ಹ್ಯಾವ್ ಯು ಸೀನ್ ದ ಡಾಗ್ ಎವರ್ ಟಾಕ್ಸ್? ಡಾಗ್ ನಾಯಿ ಮಾತಾಡೋದು ಕೇಳಿದ್ದೀರಾ? ನೋ, ಇಟ್ಸ್ ಯುವರ್ ಲೆಸನ್, ಇಟ್ಸ್ ಇಮ್ಯಾಜಿನೇಷನ್. ಓಕೆ, ಅದು ಡಾಗ್ ಹೇಳ್ತಂತೆ, ಇಲ್ಲ ನಾ ಯಾರು ಏನು ಕೊಟ್ಟರು, ನಾ ಸ್ಟ್ರೇಂಜರ್ಸ್ ಏನು ಕೊಟ್ಟರು ನಾ ತಿನ್ನೋಲ್ಲ ಅಂತ ಯಾರು ಹೇಳಿದ್ರು? Dog told to the family members. Okay, Bruno is very intelligent. He will not take anything from the strangers. ನೋಡ್ರಿ, ಇಲ್ಲಿ ನೀವು ಪಾಪುಗಳಿದ್ದಾಗ ಏನು ಮಾಡಿರ್ತಾರೆ, ಮಕ್ಕಳು ಇರ್ತೀರಿ, ನೀವು ಅಮ್ಮ ಹೇಳಿರ್ತಾರೆ ಹೊರಗಡೆ ಹೋದರೆ ಅವ್ರ ಕಡೆಯಿಂದ ಏನು ತಿನ್ಬೇಡ, ಇವ್ರ ಕಡೆಯಿಂದ ಏನು ತಿನ್ಬೇಡ. ವೈ? ಬಿಕಾಸ್ ದೇ ಆರ್ ಸ್ಟ್ರೇಂಜರ್ಸ್. ಇಫ್ ಯು ನೋ ದ ಪರ್ಸನ್ಸ್ ವೆರಿ ವೆಲ್, ಯು ಕ್ಯಾನ್ ಟೇಕ್ ಇಟ್. ನಿಮ್ಗೆ ಅಂಕಲ್ಲೋ ಅಂಟಿನೋ ನಿಮ್ಮ ಡ್ಯಾಡಿಗೆ ಪರಿಚಯ ಇದ್ದವರು, ನಿಮ್ಮ ಅಮ್ಮಗೆ ಪರಿಚಯ ಇದ್ದವರು ಕೊಟ್ಟರೆ ಏನು ಮಾಡ್ತೀರಿ, ಗಬಕ್ಕನ ಬಾಯಿ ಹಾಕೋತೀರಿ, ಹೌದಾ ಇಲ್ಲ? ಅದೇ ಸ್ಟ್ರೇಂಜರ್ ಪರ್ಸನ್ ಬಾಯಿ ಇಲ್ಲ ಚಾಕ್ಲೇಟ್ ಕೊಡ್ತೀನಿ ಅಂತಂದ್ರೆ ಏನು ಮಾಡ್ತೀರಿ? ಯು ವಿಲ್ ಥಿಂಕ್ ಯುವರ್ ಸೆಲ್ಫ್, ರೈಟ್? ವೈ? ಬಿಕಾಸ್ ದ ಪ್ಯಾರೆಂಟ್ ಟಾಟ್ ಯು ಲೈಕ್ ದ್ಯಾಟ್. ಏನು ಹೇಳಿದ್ದಾರೆ, ಹೊರಗೆ ಯಾರಾದರೂ ನಿನಗೆ ಪರಿಚಯದವರು ಅಪರಿಚಿತರು ಏನಾರು ಕೊಟ್ಟರೆ ನೀನು ತಿನ್ಬೇಡ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ದಾರೆ. ಲೈಕ್ ದಟ್ ಡಾಗ್ ಆಲ್ಸೋ ಹ್ಯಾವ್ ದಟ್ ಮ್ಯಾನರ್ಸ್ ಚಿಲ್ಡ್ರನ್. ಡಾಗಿಗೂ ಕೂಡ ಎಂಥ ಮ್ಯಾನರ್ಸ್ ಇತ್ತು. ಏನಿತ್ತು? ಸ್ಟ್ರೇಂಜರ್ ನೋಡಿದರೆ ನಾ ಬೊಗಳ್ಬೇಕು, ಸ್ಟ್ರೇಂಜರ್ ಏನಾದರೂ ಕೊಟ್ಟರೆ ನಾ ತಿನ್ನಬಾರ್ದು ಅನ್ನೋದನ್ನ ಅವರು ಫ್ಯಾಮಿಲಿ ಮುಖಾಂತರನೇ ಆ ಡಾಗಿಗೆ ಬಂದಿತ್ತು. ಓಕೆ, turn that page, children. Page number 26. Percy looked at Bruno. Okay, Percy is the name of a girl. That Percy is looking at towards Bruno. Bruno is the name of a dog. Okay, he hugged him. Oh, ಏನು ಮಾಡ್ತದೆ? Why? Because she is loving that dog very much. ಓಕೆ, ನೀವು ಏನು ಮಾಡ್ತೀರಿ, ನಿಮ್ಮ ಮನೇಲಿ ಏನು ಮಾಡ್ತಾರೆ, ಒಂದು ದೊಡ್ಡದು ಟೆಡ್ಡಿ ಬೇರ್ ತಂದಿರ್ತಾರೆ. ಸುಮ್ಮನೆ ಅದೇನು, ಆ್ಯಕ್ಚುಲಿ ಇಟ್ಸ್ ಎ ನಾನ್ ಲಿವಿಂಗ್ ಥಿಂಗ್, ಬಟ್ ಯು ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಟು ಲವ್ ಆನ್ ಇಟ್. ಓಕೆ, ಅದಕ್ಕೇನು ಭಾಳ ಪ್ರೀತಿ ತೋರಿಸ್ತೀರಿ. ಯಾರಾದರೂ ಮುಟ್ಟಿದ್ರೆ ಮುಟ್ಟಬೇಡ, ಇದು ಹೊಲಸಾಗ್ತೈತೆ ಅಂತ. ಓಕೆ, ಲೈಕ್ ದಟ್ ಚಿಲ್ಡ್ರನ್, ದಟ್ ಪರ್ಸಿ ಆಲ್ಸೋ ಯೂಸ್ ಟು ಗಿವ್ ಅ ಮಚ್ ಅಫೆಕ್ಷನ್ ಟುವರ್ಡ್ಸ್ ದಟ್ ಡಾಗ್. ಓಕೆ, ಹಿ ಹಗ್ಡ್ ಹಿಮ್. Our Bruno will never let anyone break into our house. He is my best buddy, he said. See here, that dog also said that I won't eat anything from the strangers. That Percy said, ನಂದು ಡಾಗ್ ಭಾಳ ಚಲೋ ಅದ, ಇದೇನು ಮಾಡ್ತೈತಿ, ನಮ್ದು ಮನೇನ ರಾಬ್ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಥೀವ್ಸಿಗೆ ಅಲೋ ಮಾಡಂಗಿಲ್ಲ ಅಂತ ಹೇಳಿತು. ಓಕೆ, ಬ್ರೂನೋಸ್ ಐಸ್ ಸ್ಪಾರ್ಕಲ್ ಮೀನ್ ಬ್ರೈಟ್ ಶೈನಿಂಗ್. ಓಕೆ, ಆಸ್ ಅ ಪರ್ಸಿ ಹಗ್ಡ್ ಹಿಮ್. ಅದು
ಯಾರಾದರೂ ನಿಮ್ಗೆ ಹಗ್ ಮಾಡಿದರೆ, ಇಫ್ ಯು ಆರ್ ನಾಟ್ ಫೀಲಿಂಗ್ ವೆರಿ ವೆಲ್, ಇಫ್ ಸಂಬಡಿ ಕೇಮ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಹಗ್ ಯು, ವಾಟ್ ಯು ಫೀಲ್, ಯು ಸ್ಟಾರ್ಟೆಡ್ ಟು ಕ್ರೈ ಆ್ಯಂಡ್ ಯು ವಾಂಟ್ ಟು ಶೋ ಸಮ್ ಅಫೆಕ್ಷನ್ ಟುವರ್ಡ್ಸ್ ದಟ್ ಪರ್ಸನ್. ವೈ? ಬಿಕಾಸ್ ದೇ ಆರ್ ಟ್ರೀಟಿಂಗ್ ಯು ಆಸ್ ಅ ಬೆಸ್ಟ್ ಫ್ರೆಂಡ್, ರೈಟ್? ಲೈಕ್ ದಟ್ ವೆನ್ ದಟ್ ಪರ್ಸಿ ಕೇಮ್ ಟುವರ್ಡ್ಸ್ ದ ಡಾಗ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಶಿ ಸ್ಟಾರ್ಟೆಡ್ ಟು ಹಗ್ ದಟ್ ಡಾಗ್. ಓಕೆ, ಅದೇನು ಮಾಡಿದ್ರು, ಪರ್ಸಿ ಬಂದು ಆ ಡಾಗಿಗೆ ಹಗ್ ಮಾಡಿದ್ದಕ್ಕೆ ಫುಲ್ ಖುಷಿ ಆಗಿಬಿಡ್ತು. ಓಕೆ, Bruno's eyes sparkled as Percy hugged him. I will teach those thieves a lesson if they dare break into my house, Bruno thought. See here, ಹಾಗೆ ಹಗ್ ಮಾಡಿದ ತಕ್ಷಣ ಏನು ಮಾಡ್ತದ್ದು ನಾಯಿ, ನನಗೆ ಯಾರಾದರೂ ನಮ್ಮ ಮನೇನ ಇದು ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಬಂದರೆ, ಏನು ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ, ರಾಬ್ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಬಂದರೆ, surely I will protect you from the thieves. Like that dog said towards the Percy. Okay, one night everyone was fast asleep. One day, see here children, as his father is hearing in a news that may happen in his house itself. Okay, ಅವ್ರು ಏನು ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ರು, ಇವಾಗ ನಾವು ನ್ಯೂಸ್ ನೋಡ್ತಾ ಇರ್ತೀವಿ, ಡೈಲಿ ಎವ್ರಿಬಡಿ ಯೂಸ್ ಟು ಸಿ, ರೈಟ್? Then so many cases are coming, COVID. Okay, due to that COVID, so many people are also dying. Like that, his father also used to see the news. In that news, what happened children, about the robber, about the thieves, about the poison, everything they were watching. In the next morning, that happened in their home itself. Okay, what happened? Let us see. One night when everyone was fast asleep, see here, one day ಏನಾಗಿತ್ತು, ಪರ್ಸಿ ಮನೆಯೊಳಗೆ ನೋಡಿ ಫುಲ್ ನಿದ್ದೆ ಹತ್ತಿ ಬಿಟ್ಟಿತ್ತು ರಾತ್ರಿ, ಮತ್ತೆ ಅಬ್ವಿಯಸ್ಲಿ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ನಿದ್ದೆ ಹತ್ತಿರುತ್ತೆ. ಓಕೆ, Bruno heard a noise. He opened his eyes. There was a big chunk of cake in front of him. Bruno knew immediately that thieves were there. He sniffed the cake. He pretended. See here children, sniffed means smelled. Nodri, one day what that dog also hearing the, one day what happened, the Bruno's family were in full sleep. At that night, on that night, what happened, the thieves came and kept a small cake in front of that Percy's house. Okay, that dog didn't eat, just it smelled. Smell ನೋಡಿದ ತಕ್ಷಣ ಗೊತ್ತಾಯ್ತು, oh, something they have kept, some poison they have kept, like that. Okay, that dog started to ignore it. ಅದೇನು ಮಾಡ್ತು, ಯಾರಾದ್ರೂ ಪಾಯ್ಸನ್ ಹಾಕಿದ್ದನ್ನ ಏನಾದ್ರು ನಿಮಗೆ ತಿನ್ನೋವಾಗ ಒಂಚೂರು ಬ್ಯಾಡ್ ಸ್ಮೆಲ್ ಬಂದ್ರೆ ತಿಂತೀರಾ? ಚಾಕ್ಲೇಟ್ ಕೂಡ ಒಂಚೂರು ಏನಾದ್ರು ಅಂಗಡಿಯಿಂದ ತಂದಿರ್ತೀರಿ, ಓಕೆ, ಫುಲ್ ಫೇವ್ರೇಟ್ ಇರ್ತೈತಿ, ಇಷ್ಟಪಟ್ಟು ತಿಂದಿರ್ತೀರಿ, ಒಂಚೂರು ಏನಾದ್ರು ಒಲ್ಲಪ್ಪ ನಂಗೆ ಬ್ಯಾಡ್ ಸ್ಮೆಲ್ ಐತಿ ಅಂತ ಬಿಡ್ತೀರಾ? ಇಲ್ಲ. ಹಾಗೆ ಕೂಡ ನಾಯಿನೂ ಏನು ಮಾಡ್ತೀವಿ, ಇಟ್ಸ್ ಕೆಪ್ಟ್ ಬೈ ದ ಥೀವ್ಸ್, ಸೊ ಐ ಶುಡ್ ನಾಟ್ ಈಟ್ ದಿಸ್ ಒನ್. ನೆಕ್ಸ್ಟ್, he pretended to eat it, and after a few seconds he closed his eyes as if he called a fallen asleep. See here children, pretended to eat means it ate. After that what happened, to eat it, and after a few seconds he closed his eyes as if he had fallen asleep. The thieves smiled at one another. There, see here children, that dog also made a drama here. What? As a persons or as a people made towards others a drama. ಈ ಮನುಷ್ಯರು ಕೂಡ ನಾಟಕ ಮಾಡ್ಲಿಕ್ಕತ್ತಾರೆ, ಏನು? ಟು ಸೇವ್ ದೆಮ್ಸೆಲ್ಫ್. ಸೋ ಮೆನಿ ಪೀಪಲ್ ಆರ್ ಬಿಕಮಿಂಗ್ ಅ ಸೆಲ್ಫಿಶ್. ಸ್ವಾರ್ಥಿಗಳಾಗ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಯಾಕಂದ್ರೆ ತಮ್ಮಷ್ಟಕ್ಕೆ ತಾವು ತಮ್ಮನ್ನು ನೋಡ್ಕೋತಿದ್ದಾರೆ. ವೈ? ಬಿಕಾಸ್ ದೇ ಆರ್ ಟೀಚಿಂಗ್ ಸಮಥಿಂಗ್ ಟು ದ ಅದರ್ ಪೀಪಲ್. ಅಂತಂದರೆ ನಾವು ಕೂಡ ಮತ್ತೊಬ್ಬರಿಗೆ ರೆಸ್ಪೆಕ್ಟ್ ಕೊಡಬೇಕು, ಅವರಿಂದನೂ ಕೂಡ ನಾವು ರೆಸ್ಪೆಕ್ಟ್ ಮಾಡಬೇಕು. ಓಕೆ, ಬಟ್ ದಿಟ್ ಡಾಗ್ ಈಸ್ ಅ ವೆರಿ ಕ್ಲೆವರ್ ಡಾಗ್ ಹಿಯರ್, ವೆರಿ ಬ್ರೇವ್ ಡಾಗ್. ವಾಟ್ ದ ಡಾಗ್ ಹ್ಯಾವ್ ಡನ್ ಚಿಲ್ಡ್ರನ್? ಜಸ್ಟ್ ಇಟ್ ಆ್ಯಕ್ಟೆಡ್ ಲೈಕ್ ದಟ್ ಡಾಗ್ ಏಟ್ ಅ ಕೇಕ್. ಅದು ಕೇಕ್ ತಿಂದೋರ್ ಥರ ಆ್ಯಕ್ಟ್ ಮಾಡ್ತು. ಆ್ಯಕ್ಟ್ ಮಾಡಿದ ತಕ್ಷಣ ಏನು ಮಾಡ್ತು, ಸಣ್ಣಗೆ ಕಣ್ಣು ಮುಚ್ಚಿತು. ಯಾಕೆ? ಫುಲ್ ನಾನು ನಿದ್ದಿಗೆ ಹೋಗೇನಿ ಅನ್ನೋರ್ಗತ್ತ ಆ್ಯಕ್ಟ್ ಮಾಡ್ತದೆ. ಬಟ್ ಆಫ್ಟರ್ ಲುಕಿಂಗ್ ದಟ್ Bruno, the thieves felt very happy. ಈಗ ಹೆಂಗಿದ್ರು ನಾಯಿ ಮಲ್ಕೋತು, ನಾವು ಅವ್ರ ಮನೇನ ಏನು ಮಾಡೋಣ, ಹೋಗಿ ಕಳ್ತನ ಮಾಡೋಣ ಅಂತ ಹೇಳ್ತು. ಓಕೆ, ಟು ಈಟ್ ಇಟ್. After a few seconds he closed his eyes as if he had fallen asleep. The thieves smiled at one another. There were 3 of them. They jumped over the fence and crept towards the front door. Bruno leapt up, started to bark loudly. The thieves got a huge shock. They turned and tried to run out of the garden, but Bruno was blocking their way. He barked as loud as he could. He growled fiercely when one of them thieves tried to run past him. See here, ಏನು ಮಾಡ್ತದು ನಾಯಿ? ಕೇಕ್ ತಂದಿಟ್ಟಿದ್ರೆ ಅವ್ನು ತಿಂದೋರ್ಗತೆ
ಮಾಡ್ತು ತಿಂದು ಮಾಡಿ ಮತ್ತೆ ನಿದ್ದೆ ಹೋದಿರೋದಕ್ಕೂ ಕೂಡ ನಾಟಕ ಮಾಡ್ತಿದ್ವಿ. ಮಾಡಿದ ತಕ್ಷಣ ಅವ್ರು ಏನು ಮಾಡಿದ್ರು ಕಳ್ಳರು, ದೇ ಫೆಲ್ಟ್ ವೆರಿ ಹ್ಯಾಪಿ. ಯಪ್ಪ ಹೆಂಗಿದ್ರು ನಾಯಿ ಮಲ್ಕೋತು, ನಾವು ಅವ್ರ ಮನೆಗೆ ಹೋಗಿ ಕಳ್ತನ ಮಾಡೋಣ ಅಂತ ದೇ ಸ್ಟಾರ್ಟೆಡ್ ಟು ರನ್. ಅವ್ರು ಹೆಂಗೆ ಓಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಮಾಡಿದ್ರಲ್ಲ, ಬ್ರೂನೋ ಸ್ಟಾರ್ಟೆಡ್ ಟು ಬಾರ್ಕ್ ಲೌಡ್ಲಿ. ಅವ್ರಿಗೆ ಫುಲ್ ಶಾಕ್ ಆಯ್ತು, ನಾವು ವಿನೆಗರ್ ಕೇಕ್ ಕೊಟ್ಟು ಬಂದೇವಿ, ಇದು ತಿಂದೆ ತಂದ್ಕೊಂಡೇವಿ, ಮತ್ತು ಇದು ಬಾರ್ಕ್ ಮಾಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇಲ್ಲ ಅಂತ ಹೇಳಿ ಏನು ಮಾಡ್ತಾವ್ರು, ಅಗೇನ್ ದೇ ಲೆಫ್ಟ್ ದೇರ್ ಹೋಮ್ ಆ್ಯಂಡ್ ವೆಂಟ್ ಟು ದೇರ್ ಪ್ಲೇಸ್. ಓಕೆ, ಅವ್ರು ಏನು ಮಾಡಿದ್ರು, ನಾಯಿಗೆ ಅಂಜಿ ಏನು ಮಾಡಿದ್ರು, ಹೋಗ್ಬಿಟ್ಟು. ದಟ್ ವೈ ಚಿಲ್ಡ್ರನ್ ದಿಸ್ ಟೆಕ್ನಿಕ್ ದಟ್ ಡಾಗ್ ಯೂಸ್ಡ್. ಸೊ ದ ಲೆಸನ್ ಟೈಟಲ್ ಹ್ಯಾಸ್ ಗಿವನ್ ಅ ವೆರಿ ನೈಸ್ಲಿ, ಬ್ರೇವ್ ಬ್ರೂನೋ. ಓಕೆ, ಸಿಯರ್ ಬ್ರೂನೋ ಗ್ರಿಂಡ್ ಮೀನ್ಸ್ ಸ್ಮೈಲ್ ಬ್ರಾಡ್ಲಿ. ಫುಲ್ ಖುಷಿ ಆಗ್ಬಿಡ್ತದೆ ಅದಕ್ಕೆ, ಕಳ್ರಿಗೆ ಓಡಿಸ್ತಲ್ಲ ಮತ್ತೆ. When he saw the lights inside the house come on, Dad rushed out. He had his phone in his hand and had already called the police. Bruno continued to growl fiercely. He only stopped when he saw a police car speeding down the street. The thieves were arrested and taken away in the police car. Okay, Bruno was awarded a medal for his intelligence and bravery. He was also given an enormous cake. His picture was in the newspaper under the headline, "This is time Bruno can eat his cake." See here, children, what happened? Bruno ಮತ್ತು ನಾಯಿ ಮೂಕ ಪ್ರಾಣಿ ಏನಾದರೂ ಅಚೀವ್ಮೆಂಟ್ ಮಾಡಿದ್ರೆ ಫುಲ್ ಖುಷಿ ಆಗ್ತೈತಲ್ಲ ನಮಗೆ. ಸಿ ಅವರು ಮೇ ಬಿ ದೇ ವರ್ ವೆರಿ ರಿಚ್, ದೆನ್ ದೇ ದಟ್ ಬ್ರೂನೋ ಪ್ರೊಟೆಕ್ಟೆಡ್ ದೆಮ್ ಫ್ರಮ್ ದ ಥೀವ್ಸ್, ರೈಟ್? ಅದೇನು ಮಾಡ್ತು, ಬ್ರೂನೋ ಕಳ್ಳರಿಂದ ಅವ್ರನ್ನ ಸೇಫ್ ಮಾಡ್ತು. ಸೊ ದೇ ವೆಲ್ಟ್ ವೆರಿ ಹ್ಯಾಪಿ. ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಅದಕ್ಕೆ ಏನು ಮಾಡಿದ್ರು, ಬ್ರೂನೋಗೆ ಮೆಡಲ್ ಹಾಕಿದ್ರು. ಮೆಡಲ್ ಹಾಕಿದ್ರು. ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಡೇ ಇನ್ ದ ಮಾರ್ನಿಂಗ್ ಏನಾಯಿತು, ನ್ಯೂಸ್ ಪೇಪರ್ ಒಳಗೆ ಡೈ ವೆರಿ ಬ್ರೇವ್ ಬ್ರೂನೋ ಅಂತೇಳಿ ಟೈಟಲ್ ವಿತ್ ಪಿಕ್ ಬಂತು. ಓಕೆ, ದೆನ್ ದಿಸ್ ಈಸ್ ಅಬೌಟ್ ದ ಲೆಸನ್ ಚಿಲ್ಡ್ರನ್. This is about the faithful dog, how that acted and how that bravery is used to protect people from the thieves and their owner. Okay, ಅವ್ರ ಮನೆ ಓನರನ್ನ ಹೆಂಗೆ ಕಾಪಾಡೋದು ಅನ್ನೋದನ್ನ ಏನು ಮಾಡ್ತೀವಿ ಹೇಳ್ತು. ಓಕೆ, ದಿಸ್ ಈಸ್ ಅಬೌಟ್ ದ ಚಿಲ್ಡ್ರನ್ ಬ್ರೇವ್ ಹಾರ್ಟ್ ಬ್ರೂನೋ. ಓಕೆ, ಇಟ್ಸ್ ಅ ಬ್ರೂನೋ is a name of a dog. Okay, it's a very brave. So, okay, then about this they have given in this lesson children. Okay, once again I am going to make you read this lesson children. Please open this page number 24. Okay, lesson number 3rd, brave heart Bruno. Okay, look at first line, keep a finger on that line, whichever line is I am going to read now. Percy was watching television with his family. Bruno, Percy's dog, was sitting on his lap. They were watching a show about cats. When the show was over, Dad changed toward the news channel. Okay, some strange cases here children. I am reading now this box. Some strange case of theft have been reported recently in the city. Thieves feed brownies mixed with a medicine to a house owner's dog. The medicine in the brownie makes the dog fall asleep. As soon as the dog is asleep, the thieves rob the house. Okay, that they are mixing medicine in the brownies, Percy said. That can be harmful to dogs. Just then, little Emily looked at Bruno. What if the thieves try to feed those brownies to Bruno? She asked. Bruno pricked up his ears as soon as Emily said this. He held his head up proudly. I will never take anything from a stranger. That's what Mama taught us, Bruno thought. See here children, now I am going to read this lesson. However, I am going to read this lesson, you may not read it properly. Why? Because you have to read first one word. After, while get an idea about all the words, you have to start to reading with a sentence. Okay, ಏನು ಮಾಡಬೇಕು, ಒಂದೊಂದು ಶಬ್ದನ ಓದಬೇಕು ಮೊದಲೇ. ಫಾಸ್ಟ್ ಹಂಗೆ ಸಡನ್ನಾಗಿ ಥರ್ಡ್ ಸ್ಟ್ಯಾಂಡರ್ಡ್ ಇದ್ರಿ ಓದ್ಲಿಕ್ಕೆ ಬರಂಗಿಲ್ಲ, ಒಪ್ಕೋತೀನಿ. ಒಂದೊಂದು ವರ್ಡನ್ನು ಓದ್ರಿ, ಆಮೇಲೆ ಆ ವರ್ಡ್ಸ್ ಫುಲ್ ಸೆಂಟೆನ್ಸನ್ನು ಫಾರ್ಮ್ ಮಾಡಬೇಕು. ಓಕೆ, see here children, up to page number 25 I am ready to read. Then in the next class I am going to discuss with a exercise. Okay, then what homework I am going to give you today children? If I have sent you, if I am going to send you that poem number 3 PDF, you have to complete it in a CW. If I have not given you, start to read all the lessons. Okay, home assignment. What it is? Learn meanings
Learn meanings of lesson number 1 and 2. Okay. Learn meanings of lesson number. Only 11 meanings are there. You have to learn that meanings and tell to your parent. Okay, children. I hope everybody have understood this class. Meet you in the next class. Thank you for hearing my class.